Chislovic yn mudiad da gan y Seintia. Redmond, groesiad, chwilio am Draper. Arsan sydd yno. Mullen yn chadw i mewn. Ac yn thynnu nôl i Spender. Brobl. Mlaen teg at y Cwrt Cosby i'r ergyd. Arbediad wych gan Mike Jones. Llawer y hawdd i Brobl yn teipio'r chwaraewyr yng nghanol y cae. A'r ergyd yn bwerus. Mi oedd Mike Jones ar y fylunau draed. Y gic yn fyr i Davies. Nôl i Joe Fo. Geisio newid yr ongl. Groesiad yn ei dda teg at Nathan Peat ar y bediad gan Harrison. Cic gornel o'r maes ymarfer. Dyn hawdd i Harrison yn y diwedd. Cic gornel. Teg at Blaine Hudson. Mae'n cael ei chlirio. Oedd ei ar y llinell. Yn ei dda gan Brobl. Brobl. Gael ei gan Spender. Groesiad i mewn teg at Draper ar ei frest. Nôl i Redmond. Am ergyd gan Redmond. Ac am arbediad o didog gan Mike Jones. Oedd ei fel bwled yn anelu teg at gornel Ycharhwyd, ond rhywsyn ei gilydd. Oedd y fraich gadarn allan gan y golwr. Cic gornel Redmond. Pritchard. Mae'n disgyn i Brobl. Simpson yn clirio. James Davies wedyn yn brasgamu ymlaen na gyfle wrth ymosod i'r derwyddon. Davies allan i Ramirez. Cyfle fy'n teipio i Spender yn y Cwrt Cosby. Ramirez dyn ni ar draws y cwrt, a mae'n gyfle y ffori! Gwrth ymosodiad chwim gan derwyddon cefn o un Cwrt Cosby i'r llall. Ac o ffori yn ymestyn i rwyd ei ail gol o'r tymor. Allan i Mullen. Mullen, groesiad teg at Curtis Byrne, arbeniad. Fflechio i bia'r postyn pella yna. Curtis Byrne methu a chyfeirio hi tu mewn i'r postyn. Nesau teg at y funud ola o'r 90 yma. Mullen ar gig gornel. Teg at Hudson arbeniad oedd ar y llinell. Gan un Arsan. A mae reil dro heno. A Hudson dy Golden cael ei chlirio. Groesiad defn i mewn. Ond mae'n disgyn y rhydd i Greg Draper. Tor calonis i derwyddon cefn. Gol rhif 150 i Greg Draper yn uwch yngler Cymru. Redmond ar groesiad yn twyllo Mike Jones y golwr. Ddothiodd ar y trawst. A Draper dio mae'n mythu hynna. Spender yn penni allan. Brobl. Billy Whitehouse yr eilydd. Heibio i Arsan, groesiad dod i mewn. Mae'n disgyn i Draper! Am arbediad gan Mike Jones. Mae'n disgyn i Byrne. Ymlaen teg at Ebi. Mike Jones i'r adwyn oeth eto yno. Brobl yn twyllo ei hun, Ebi James Davies. Teg at y Cwrt Cosby. Chodi fyny teg at Ebi arbeniad! Mae di ennill! O triffwynt i'r Seintia newydd! Yr eilydd, y rwydo i 8fed gol o'r tymor. Dan ni'n y 5 munud dros y 90. A mae honna wedi torri calonna chwaraewyr derwyddon cefn. Wedi troi y gêm ar ei phen. Seintia newydd 2, derwyddon cefn 1. Greg, an exciting finish to the game, but first of all, congratulations, 150 Welsh Premier League goals. Yeah, taken a while to get there. Yeah, probably should have done a little bit sooner, but yeah, no, nice to get there. Obviously getting a few more closer to Wildie's record for TNS now, but yeah, no, obviously just main thing was getting the 3 points. Didn't look like it was going to come till obviously right the last minute there, but you know, we kept going. Whether we deserve 3 points or not, I'm not sure. It's you know, we obviously had a few more chances than what they did there. So yeah, end of the day, 3 points, so happy days. Hats off to Gethin Druids, you know, excellent performance, disciplined. He's got a team there that want to work for him and play for him, and credit goes to them ultimately. But I think from our boys, I told them that it wasn't acceptable, as in first half and then, you know, going 1-0 down. But you look at the reaction, credit to them, and that's what good teams do, that's what champions do, that's what winners do. Trio pigan hyn yn ei fyny rwan, mae'n mynd i bod yn anodd ar ôl hwnna, ond mae ddim teimlo dros yn hynny, ni just dal ati, sticio fe'n gilydd ac mynd amdani nesaf.